Belum like? Di-like dulu dong biar kami tambah semangat. Jangan lupa di-subscribe. Selamat menyaksikan. Teman-temanku sekalian, kembali lagi bersama kita Mike dan Jason. Kali ini kita bermain Berebot. Sebenarnya kita udah pernah main dan kita lumayan banyak. Jadi tugas kita kali ini adalah menyeberangi lautan dan sampai ke ujung. Pertama kita harus membuat bot, tapi kita edit aja ya. Kita mau buat botnya di mana, Jason? Palingan di tengah-tengah sini. Jangan, iya sini aja. Ayo Jason. Bentar aku hapus dulu ini. Ya ampun Jason. Bisa melayang. Oke. Ayo Jason. Oke. Yuk. Dengan sihir kita pasti bisa. Kita tepuk 3 kali. Prok prok prok. Dan boom, selesai deh kapal kita. Sekarang mari kita meluncur. Aduh. Yeay. Aduh, itu ketinggalan baloknya itu di belakang. Ada itu apa itu? Oke. Ini gimana cara Terbang. Gak bisa. Ini gimana caranya? Oh gitu. Wah, Jason. Awas. Terbang, tahan, terbang. Aku nggak tahu caranya. Udah mending aku aja yang kendari. Udah. Ah, Wah, Jason. Astaga Jason. Jason aku tunggu di sini ya. gue nggak bisa dong. Ini gimana caranya? Oh gitu ta. Jason, tolong. Wah, pusing. Udah. Kamu di mana? Aku lagi tempat awal. Aduh, ngapa kamu harus lompat sih? Terobos gak guys? Lompat gimana? Yes, Mike, jemput aku, kamu di mana? Aku terbang. Lihat ke atasmu. Kurang. Buar. Aduh. Jason, kapal kita hancur. Hancurnya gimana? Hancur, bener-bener hancur. Ya Jason, lah. Kulit bangkainya. Ayo Jason, kita buat lagi lah. Ada kapal terbang, Cok. Ada kapal terbang. Udahlah, Kapalnya udahlah kita buat lagi. Jason. Parah, tadi udah bagus. udahlah, aku pakai kuda kit aja. Oke. Ini tuh namanya kode kit. Parah, Jason nge-cheat. Habis itu mau diapain itu? Sebentar, aku cari itemnya dulu. Ada item khusus buat bug ini. Oke deh. Lem agar kita tidak terlepas. Ini aku kasih kamu roket. Jet. Jet. Oke. Sama ini. Gak usah sih, kita udah bisa terbang. Gak usah. Gak usah. Gak apa-apa. Biar lebih cepat aja. Aku nggak mau Bukan, ini nanya. terbangnya udah cepet kali loh, Galang. Ini terbangnya udah cepet banget ini. Galang Mungkin itu aja siapa? kalah, sumpah. Galang itu siapa? Temenmu lagi? Hah? Galang itu Salah, siapa? kepanggil temanku satunya lagi. Parah, Jason. Jason. Maaf, Pak. Oke, Ayo. ayo naik. Oh, ya. Kamu gitu doang tuh. Ya. Ayo. Satu, Ayo. dua, tiga. Ngeng. Waduh. Kendaliin Jason. Nah, ini jadi nggak bisa putar ini. Ini nggak bisa putar. Oh no. Alah.
Jason, help! Aku nggak bisa matiin. Ini nggak bisa dikontrol. Aku nggak bisa matiin. Mana? Aduh, aduh. Jetnya. Matiin, matiin jetnya, matiin. Nah, nah. Aduh, aduh. Nah, dah. Aduh, pusing. Aduh, Mike, aku pusing. Mike kan lagi marah. Katanya bisa Jadi nggak terbang. bisa naik keberatan ini. Ayo. Wuhuu. Menjadi gila badi ya. Ya. Itu kapal kita masih berputar-putar. Jangan tambahin itu. Udah dia gak bisa. Ya udah aku tambahin satu aja ya. Jangan tambahin satu, nanti keberatan, nggak bisa naik, nggak bisa terbang. Enggak, coba dulu. Tunggu lah. Nggak mungkin, ini baknya udah alami dari lahir. Alah, cepetan. Mana? Tambahin kursi dong. Ayo. Ayo Jason. Jas. Ayo. Nggak bisa terbang, keberatan ini. Udah ayo terbang. Udah lah, hidupin aja lah, YOLO. Wow, hidup barbar guys ya. Ya lepas. Ya lepas kendali. Masih muter-muter. Makanya Mike jangan ditambahin itu roket. Udah aku bilang 2 kali loh. Jason itu masih muter-muter. Kamu lihat kan Jason? Aku lihat. Ya udah aku nggak tambahin apa-apa deh Jess. Jess kan? Bener kan? Ya apa sih benar? Yes, nyambung. Tapi kan pakai Iya sih. Naik. Ini parah nih ngebak. Oke dah. 1, 2, 3. Mana? Oh my god. Lihat guys, kita terbang. Jason, kendaliin Jason. Astaga, Jess. Kamu di mana? Aku jatuh. Kamu tahu nggak sih? Ayo jemput aku di awal, Jess. Wih, aku bisa terbang dong. Jahat sekali, parah. Meninggalkan kawan. Mati. Wih, aku jadi tabung gas. Wih, galang. Aku ada ide. Tuh kan galang lagi. Iya, ada satu ini. Ayolah Mike, ayolah. Enggak aku sudah berlayar dengan kapalku sendiri. Ini hanya kapalku. Kamu enggak boleh. Oke lah. Bakal tunggu di sini ya Mike. Kamu nggak boleh naik pokoknya. Jangan deh. Ini jangan pakai ini. Yuk, mulai yuk Mike. Tunggu Jason, wait for me Jas. Tuh kan Jas mantel kan jadi aku bilang. Tapi nyambung sih. Yuk Mike. Ngeng. Kamu panggil aku. Jason. Jason, help me. I'm on the way. It's not to say goodbye. I'm on my way. Na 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 na. Ini mah aku
bisa terbang ke base lain. Tolong. Aduh. Keluar, keluar. Eh, eh, eh. Jason. Kenapa? Kenapa, Mike? Ya, nggak jelas nih. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Dan sampai berjumpa lagi di next video. Bye-bye.